Baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei kuv hnoi kuv ziangh hoc, janx nyei ndau wuov 3 hlaax 12, 2023, mbuo mienh nyei 2 hlaax 20 ndau wuov, da'yietv norm 2 hlaax fai? Da'yietv hnoi 2 hlaax 20. Ih hnoi ndau wuov longc hnyouv gau duqv nyei muoz-doic gorx daaih caux yie yiem naaiv gorngv deix waac buangh taux mbuo loz-dangh sui mienh muoz-doic oc. Yie naaiv mingh bun nyei gorx gorngv mingh wuov douc. O, ih hnoi se maaih kuv hnoi kuv ziangh hoc oc, lorz jienv ziangh hoc daaih gorngv deix waac bun mbuo yietc zungv dangh sui mienh muoz yiem njiec haaix norm deic-bung yietc longx, yiem naaiv Meiv Guoqv, huaav Janx-Taiv jiex maengx Janx-Laauv oc, faaux jiex Janx-Kaeqv deic-bung liuz njiec huaav taux Jaav-Zei deic-bung yietc zungv. Nor, gorngv waac yaac mv weic haaix nyungc, weic zuqc gorngv maaih mienh muoz yiem huaav deic-bung bun daaih gorngv naaic taux mangc gaax mbuo dangh sui mienh muoz bun nzaanx daaih yietc dauh yiem norm dorngx orqc. Liuz nor, jiex daaih nor naaiv mba'hnoi hnyangx, o, naaiv tov zuiz o, naaiv mba'hnyangx meih naaic daaih ndau nyei wuov 4 hlaax saeng-cietv wuov hnoi dangc wuonh daqv yiem Taiv deic orqc, meih juix waac cuotv daaih naaic lorz taux mbuo dangh sui mienh muoz. Liuz aengx jiex daaih haiz naaiv nyei 2 hlaax saeng-nyeic wuov hnoi, wuonh zou cong yiem Samh Nuoz nor, meih yaac bun waac cuotv daaih naaic lorz taux mbuo dangh sui mienh muoz. Liuz jiex mingh nor aengx haiz naaiv taux naaiv 4 hlaax saeng-juov hnoi dangc wuonh kuaa linh yiem Janx-Taiv deic-bung Paa-Yau, mbaanv Biou Ndom laangz nor fai? Nor haiz meih yaac lorz taux mbuo dangh sui mienh muoz orqc. Liuz jiex daaih naaiv 12 hlaax saeng-yietv wuov hnoi, haiz wuov dauh you diex dangc saeng-zou zoih yiem Sokv Bui wuov jiex Samh Nuoz orqc. Nor meih yaac bun waac cuotv daaih lorz taux mbuo yietc zungv dangh sui mienh muoz nor. O, a'hneiv gorngv duqv haiz mbuo lorz taux, weic gorngv deic-bung waaic daaih nor yie mbuo biaux daaih gau go mingh cuotv daaih liuz mv baac ih zanc nor mbuo maaih naaiv janx nyei mv deix dongh fin waac daaih nor mbuo lorz duqv buatc mienh muoz. Liuz meih naaic taux gorngv taux mv buoqv jauv naaiv gorngv daaih nor, nzengc-nzengc haiz mbuo deix naaic mbuo dongh wuov dangh hnyangx yietv lorngh yiem dangh orn bun njiec daaih nyei fun-faqv orqc. Maaih yie mbuo mv deix aeqv, ndau dangh goix faam lorngh nyei wuov fun-faqv. Jiex daaih nor haiz mbuo gorngv taux dangh orn ong naaic aeqv, maaih nduoh dauh dorn, maaih deix yaac gorngv, yaac haiz gorngv maaih deix gorngv maaih juqv dauh hnangv. Nor zien-zien nor maaih mbu'ziex dauh dorn naaic mv baac mv hiuv cing, weic zuqc gorngv yie mv baac ziouc daaih mv hiuv. Nor ndau wuov jiex daaih nor ninh se dongh mbuo gorngv deix dangh wuov dauh dangh orn ong njiec daaih orqc. Nor dangh orn ong nyei fu'jueiv fun-faqv naaic, o, tov zuiz oc, hnangv nor gorngv nor nziex mbaih daaih mv nangc horpc ndongc haaix orqc, se gorngv taux zinh ndaangc wuov nyei dangh sui mbuo yiem dangh wangc yietv lorngh ziux sic nyeic nyaangh naaic, da'yietv dauh mbuo dangh sui mbuo hiuv duqv daaih nyei buonc. Liuz dauh mv daaih dangh wangc yietv lorngh ziux sic nyeic nyaangh naaiv ninh mbuo buatc naaiv zouv-douh ninh gorngv zaangc yiem Naamh Ging betv maanc cen dauh. Naamh Ging naaic mbuo duqv zinh ndaangc mbuo gorngv Naamh Ging koiv ngaanc mbuo yaac mv beih fai hnangv nor mv beih, mbuo mv hiuv zien aqv. Liuz jiex daaih nor mbuo aengx maaih wuov dauh dangh taaix nyeic lorngh liuz zaengc sic faam nyaangh orqc, wuov dauh ziouc zaangc yiem wuov Jangv Dong. Nor dangh baav wuov dauh dangh taaix naaiv dongh mbuo gorngv nzaeng nzangv jiex koiv wuov nor daaih corc dongh deix aqv. Weic zuqc gorngv ninh wuov dangh wangc naaic zaangc yiem Naamh Ging orqc. Liuz jiex daaih dangh taaix naaic zaangc yiem Guangv Dong hnangv nor. Liuz jiex daaih maaih dangh jiem yietv lorngh liuz bienh sic nyeic nyaangh fai? Nor naaiv ziouc wuov dauh aeqv, zaangc yiem wuov Jangx-Fai nyei aqv. Nzunc hnoi ninh mbuo biaux jiex Jangx-Fai deic-bung liuz aqv, jiex mingh aeqv, cingx taux naaiv dangh orn yietv lorngh yaangh sic nyeic nyaangh. Wuov dauh naaiv ziouc daaih zaangc yiem Jangx-Fai deic-bung. Liuz nzunc nor yiem Jangx-Fai naaic daaih mbuo ziouc taux wuov deix dangh hnyangx, dangh goix wuov deix aqv. Dangh naaiv ninh se dangh hnyangx dangh goix naaiv benx dangh orn nyei. dorn oc. Liuz jangx mbuo gorngv taux naaiv dauh dangh orn naaiv, yietc zungv mbuo dangh sui mienh nor, mbuo daaih maaih naaiv dauh dangh orn aqv, mbuo nyei jaa-fin aqv. Dangh orn naaiv bun njiec daaih nor haiz gorngv, maaih deix yaac gorngv maaih nduoh dauh dorn, maaih deix gorngv maaih juqv dauh dorn. Nor zien-zien hnangv hiuv buatc fiev sou njiec zoux douh lo haaix duqv caux mienh muoz gorngv daaih nor, buatc maaih buo dauh, buo dauh dorn nyei buonc fu'jueiv hnangv, fun-faqv hnangv. Ninh maaih dangh hnyangx yietv lorngh, dangh hnyangx yietv lorngh nyei fun-faqv daaih naaiv deic-bung gorqv camv hnangv nor. Liuz jiex mingh aeqv, dauh gorx gorngv mbuox yie, maaih dauh heuc da'nyeic dauh dorn heuc Dangh Guangv nyeic lorngh. Maaih deix fun-faqv yiem Janx-Taiv deic-bung nor, mv deix naaiv mv gaengh haiz, mv lorz duqv buatc orqc, duqv yiem zuqc haaix norm dorngx beiv yiem Janx-Taiv deic-bung. Liuz jiex daaih aeqv, taux yie mbuo caux naaiv naaic mbuo naaiv, yie mbuo mv deix aeqv, Dangh Goix faam lorngh nyei buonc fun-faqv. Liuz ninh gorqv camv ov, yie mbuo mv deix naaiv daaih naaiv deic-bung camv nyei, camv haic nyei. Liuz jiex mingh nor, maaih deix yiem njiec Janx-Lauv deic-bung, ndortv njiec wuov Janx-Lauv deic-bung mingh liuz biaux taux Taiv deic nor, maaih deix yaac aengx lorqc njiec Taiv deic, yiem njiec ndiev Korng Laan, Kambaeng Petv, ziouc maaih deix yiem ndiev. Dongh yie mbuo mv dauh Dangh Goix faam lorngh nyei buonc fun-faqv. Jiex mingh nor, maaih dauh heuc Dangh Suonc hmz lorngh nor, yie hnamv daaih mv dauh naaiv yie naaic ninh mbuo gox wuov deix nor, ninh mbuo gorngv dauh Dangh Suonc naaic ninh benx Dangh Orn nyei wuov ndau wuov dorn, dorn la'uv nor, mv baac yaac haiz mv dauh wuov youh diex fai yiem mv jiex samh nuoz gorngv mbuo yaac maaih dauh Dangh Wuc hmz lorngh nor orqc. Mv dauh naaiv yaac gorngv Dangh Orn nyei dorn, yie mv baac mv hiuv cing ndongc haaix. Nor haiz ninh mbuo gorngv dongh mv dauh Dangh Suonc hmz lorngh naaiv ninh maaih buo dauh auv nor, mv nzunc hnoi nor ninh naaic mv maaih yietc dauh gu'nguaaz. Ninh zinh nyaanh ninh maaih haaix nyungc zornc zinh nyaanh zornc duqv. Ninh weic zuqc gorngv ninh mv maaih longc buo dauh auv, mv maaih dauh gu'nguaaz nor, haiz ninh nor gorngv. Ninh benx mv dauh naaiv Dangh Suonc hmz lorngh naaiv. Nor yie zorqv daaih funx nor, zorqv mbaih daaih, ninh mbuo fiev njiec daaih mbaih daaih nor, ninh daaih horpc zuqc hnangv jaax Dangh Orn nyei wuov dorn nor. Ninh hnangv nor daaih. Liuz jiex daaih nor, yie mbuo nyei jaax-fin-ziouv, yie mbuo mv deix caux naaiv naaic mbuo mv deix naaiv, ninh nyei naaic nyei dauh ong caux nyei gux naaic i muoz. Wuov ndau wuov nyei gux naaic auv-hlo nyei buonc naaiv Dangh Zan, dongh ih zanc ninh mbuo mv dauh ong-taaix naaiv. Dangh Zan naaiv ninh faam lorngh naaiv orqc, ninh wuov nzunc hnoi nor ninh maaih buo dauh auv. Yie mbuo naaic yie mbuo benx zuqc gux meih orn naaic benx da'yietv dauh auv buonc nyei sieqv, sieqv ga'meix. Liuz maaih naaiv naaic nyei dauh ong naaic, Kaeqv Orn, naaic benx da'nyeic dauh auv-dorn nyei buonc dorn. Ninh hnangv nor, liuz ninh maaih, mv nzunc hnoi nor nqa'haav ninh maaih, nqa'haav maaih da'faam wuov dauh, auv-faam wuov dauh, maaih camv dauh nyei wuov dauh aqv. Ninh maaih hnangv jaax biei dauh fai biaa dauh dorn nor, maaih i buo muoz-sieqv, maaih camv muoz nyei. Ninh hnangv nor, yietc zungv funx daaih gorqv daaih camv nyei lorqc. Ninh mv dauh, yie mbuo ih zanc mv dauh Dangh Zan mv dauh naaiv, yie mbuo daaih ninh heuc Zan Orn nor, yie mbuo ninh nyei fun-faqv camv nyei. Weic zuqc gorngv ninh maaih buo dauh auv daaih nor camv nyei. Daaih naaiv deic-bung yaac camv, nzengc daaih naaiv deic-bung camv aqv. Yiem huaav deic-bung nor corc nziex dauh baav hnangv, gauh zoqc deix. Liuz jiex daaih nor mbuo gorngv taux jaa-fin-ziouv naaiv, yie mbuo mv deix aqv. Jaa-fin-ziouv naaic hnangv nor, yie mbuo nyei naaic daaih gorn naaic caux mbuo nyei daaih yietc zungv hnangv taux mv deix muoz-doic gorngv daaih mv deix naaiv fih hnangv nzengc aqv. Ndau wuov Dangh Wangc, Dangh Jiem, Dangh Taaix naaiv daaih fih hnangv nzengc orqc. Liuz jiex daaih Dangh Orn. Liuz nor yie mbuo nyei naaic, yiem Dangh Orn daaih nor, yie mbuo mv deix naaiv Dangh Orn yietv lorngh, Yaangh Sic nyeic nyaangh, Dangh Goix faam lorngh, Ziouh Sic faam nyaangh, liuz Dangh Zinh faam lorngh, Bienh Sic nyeic nyaangh, Dangh Suonc hmz lorngh, Dangh Sic yietv nyaangh, Leih Sic nyeic nyaangh, Ziouh Sic ziev, liuz Dangh Guangv yietv lorngh, Bungh Sic faam nyaangh, dangh geh nyeic lorngh bungx sic feix nyaangh. Liuz dangh zunh yietv lorngh leih sic yietv nyaangh, taaih hinv faam lorngh zeuh sic nyeic nyaangh, taaih cing nyeic lorngh dangx sic yietv nyaangh, taaih zingh luoqc lorngh dangx sic feix nyaangh, taaih zaan faam lorngh dangx sic nyeic nyaangh, zeuh sic yietv nyaangh, bienh sic feix nyaangh. Liuz jiex daaih mv nzunc aeqv, taux yie mbuo nyei domh mienh mv baan nor orqc. Liuz nor nyei wuov, haiz mv dauh wuonh kuaa linh fai meih gorngv taux mbuo nyei wuov ndau wuov mienh hungh nor, meih gorngv daaih naaic daaih doix nyei nor, dangh baav qiex ninh mv nangc kuih hnangv hnangv. Yie mbuo nyei naaic caux mbuo nyei naaic naaiv daaih haiz kuih hnangv nyei oc. Liuz naaiv ninh se gorngv zuangx weic lingh hungh, zuangx fin zeiv mueic, yunh tin daic hungh, feix tin daic zungx, yiem lorqc daic hungh, lorngh lienh daic zungx, cingx ei daic hungh, hungh ei daic zungx, hungh mouz daic hungh, hungh liangh daic zungx, yangh nzeuh daic hungh, faam lorngh daic zungx, gimh do daic hungh, saa do daic zungx nor, daaih doix nyei. Gorngv daaih, daaih taux mbuo nyei naaic puix hnangv nyei lorqc. Liuz aeqv, mv puix hnangv nor, weic zuqc gorngv mbuo naaic da'yietv dauh dorn dangh hnyangx buonc nyei fun-faqv, yie mbuo mv deix dangh goix nyei buonc fun-faqv hnangv, mbuo daaih zinh ndaangc daaih juangc dauh ong-taaix ngaeqv daaih. Oc, yietc zungv mbuo mienh muoz, dangx sui mienh muoz ndau wuov nyei a'hneiv, mbuo lorz taux nor yaac lorz jienv ziangh hoc daaih gorngv deix bun mbuo hnangv nor hnangv yie yaac daaih taux naaiv deic-bung, taux naaiv deic-bung daaih hoqc janx nyei jauv hnangv orqc nor, mbuo mienh nyei jauv naaic leih duqv go aqv. Liuz aengx maaih hnyangx-jeiv daaih nor, haiz mv nangc gorngv hnyouv yaac mv jangx aqv lorqc. Hnangv nor, liuz ndau wuov dangh nor yie fiev duqv deix nzung daaih, liuz bun wuov naaic mbuo dapv jienv, naaic njiec mbuo dapv jienv liuz nor, zornv deix nzung dapv jienv wuov liuz mbuo maaih ziangh hoc gorqv muangx aqv, muangx, maaih ziangh hoc gorqv petv nqoi yaac mv benx hnyouv oc. Ndau nyei naaic se gorngv taux mbuo loz-hnoi nyei mv buov ong-taaix lo haaix, daaih duqv jangx mbuo gorngv naaic haaix dauh jaa-fin yaac zangx haaix norm dorngx, liuz yaac yiem Naamh Ging koiv ngaanc daaih liuz daaih taux deic-bung wuov ndongc haanz daaih biaux deic-bung, PV jiex koiv yaac maaih deix dien yie wuov. Liuz naaiv se lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei yie wuov orqc. Liuz yietc zungv domh nzoih hengx wangc longx henv oc. Naaic gorngv deix. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Mv nzunc naaiv mbuo lorz buatc mbuo loz-dangh sui cien daaih mangc gaax se dinh hnoi kangv gorngv maaih ziangh hoc nor daaih duqv taux naaiv deic-bung nor daaih lorz deix mbuo nziaauc mangc gaax. Ndau wuov mbuo yiem wuov dangh orn yietv lorngh bun njiec daaih zeiv-fun zeiv-faqv naaiv za'gengh camv gauh. Gorngv daaih naaic haiz Laauv deic, Taiv deic, Việt Nam deic-bung, naaiv Meiv Guoqv deic-bung haaix ndau yaac maaih yiem gormx yiem nzaanx. Hnangv gorngv mbuo loz-hnoi juangc jienv deic-bung nor, daaih mbuo ganh zungv maaih norm laangz nyei orqc. Gorngv daaih haiz camv nyei nor, mbuo ganh zungv benx duqv yietc norm. Mbuo loz-dangh sui mienh nor, ninh mbuo zungv daaih mv caux mienh oc. Wuov jiex Janx-Kaeqv deic-bung wuov, ndau longc morn longc kuangx mbuo naaic, ninh mbuo nzengc-nzengc loz-dangh sui mienh hnangv, yietc laangz yietc laangz mienh aac. Ndau yiem ndau Mungv Laac, ndau wuov Si Suang Baan Naanc, ndau buoqv dorngx mv go ndongc haaix. Ninh mbuo yiem zunv nyei, mv baac corc wuov deix nor corc maaih buonc paqv camv buonc zorpc nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo dangh sui mienh gauh camv hnangv nor. Mv baac mbuo daaih taux naaiv Meiv Guoqv bung gorngv maaih camv nyei, mv baac zong buonc fai buonc ninh mbuo bun nzaanx nzengc hnangv oc. Bun nzaanx oc, mbuo daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, bun nzaanx yietc dauh yietc norm dorngx zorpc jienv Janx lorqc. Ndau wuov gorngv mbuox mbuo yietc zungv dangh sui mienh muoz hnangv nor, dongh buonc fai buonc wuov hnangv. Benx Janx liuz lorqc, gu'nguaaz deix yaac mv haih gorngv mienh waac nor, lauh deix nor corc benx Janx nzengc mv hiuv loh. Mv baac nor mbuo dangh sui mienh naaiv daaih zongc lorz mbuo dangh sui mienh muoz nyei oc. Laengz zingh oc. Nyungc nor se hnangv nor, dinh hnoi maaih hnyouv mbuo daaih maaih naaiv gorngv waac faang buangh oc. Mienh muoz aac, gorngv waac bun mienh muoz doic yaac la'kuqv mv jangx gorngv mbuox. Nyei siec mbuox se dangc naaic dorngh oc, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem Sacramento, California. Nyei muoz-doic gorx nyei mbuox se dangc Wuonh Ei, yiem Elk Grove, California. Ih zanc naaiv nyei domh nauz Laauh nyei dorn la'loz oc. Se hnangv naaiv gorngv deix mbuox mienh muoz doic mbuo duqv hiuv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc muangx yie mbuo i muoz gorngv waac oc. Se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Lomh nzoih yietc zungv baengh orn oc. Dinh hnoi maaih haaix nyungc mbuo daaih maaih naaiv gorngv waac faang buangh oc.